Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún aram asó, acá gorí. Allah hairiyat sáte rakók, amin. Te añí ammá diyan clip loi, ar diyan tinnan foto loi, ar ekkán video loi diyé. Ibá añárar Narayan Cóng huzur, Narayan Cóngor Seralao hoiyére zibá niki asé yá. Añárar Kunbarangor iskulor mazé accíl de, zibá Mog seragiri, seralao dhebal dhebal tulil de seragiri. Seragiri añárar mastor Sera Ulangor beca beci tarif goittó, mitinor mazé bout hotá hoiyé de asé. Tíyai de ere lamba gori uggwá asé de ibá. Ere mazé dahót zibá cosma sugót diyére ar ekzon asé. Añárar Bormar daktor Umiyo, daktor Umiyo hoó de ite ibá eriya. Frasor mazé giyé de ere, Frasor mazé añárar Seralao sáb ere mojlisor mazé boitók goijjé de ere, taré ki ki hoiyé, te ki ki juab diyé, inor hotá eriya. Inde hono oinno Facebook ot hono fa no za. Toi alhamdulillah, mashallah, añára taallukat asé. Toi mashallah, sisin diyé. Ine bazi dinor hotá ya. Daktor Umiyo ibá ere Bangladecor mazé accíl, añára loi zaibolla, toi zaibolla hoilé. Embassy loi za foribó, ta foribó, hoil di diya. Toi mashallah, mashallah, hotá fúni ere kúci laiggé. Ar taré hondilla gorí ere hotá ere hoiyé de, onora iín ekka fúnibolla. Iín añárattú beggúnottú lage de, sis hísabe. Añárar babote hoiyé de hotá hísabe. Kúci laiggé. Mashallah, Allah hayat daraz gorouk, añárar Seralao sábor. Toi beci jozbar sáte hotá ere hoiyé, alhamdulillah. Ar ibar fúañti zedún fúañti aijja ókkol tíyaiyére hotá hoiyé, Allah beggúnor hayat daraz gorouk. Añárar neta ókkol, añárar koumor murubbi ókkol. Toi tarare uán hoibar zodi ki, añára ei zagar meçir hawa fanir añára girós ókkol. Toi hono koume no manuk, hono sorkare no manuk. Yían olla buli añára girósottún añára córi no zai. Gomen aibo, gomen zaibo, mogor añára tákiyum kiyamot bor. Ótolla ehón ar tuáñrattú naiyenta magon, tairenta magon, iín ar nái, furai giyé, hótom ói giyé. Ehón ze tará añárar hókumot goribo, ítarattún añárar hañsé aiyóre thókkoinca lowa foribó. Añára thókkoinca dile ítara hókumot gori faribó de. Noóile kenot dehó de, ehón Bormar mazé kenot dehó, en óibo. Ótolla tuáñrattún ar naiyenta magori nái. Ar dite kiyólla añára e decór añára original. E zominor malik añára, hawar malik, fanir malik añára. Te añára ba hattú zaiyóre, hattú zaiyóre añára ba rasta kinar mazé naiyenta kúziyum? No. Te añárar hókumot goitto mone hoilé añárar hókore agai dibolla kucíc goris, no bondo no goribolla cesta goris. Tuáñrattú no kúziyum añára. Yían añí tuáñrare aijja buzái félaicí. Te alhamdulillah, añí tarare buzái faijjí. Te añáttu beci cánti lager aijja. Añí aijja bála gúm zai farim, alhamdulillah. Toi video uore ibá de asé, ar den na. Nisor ibá de asé, tuáñra dekí, ere de kemon mazé mana mana bát háibolla. Ente no ite beci beci hotá ókkol te hoi. Te yar lóti añí ite abar fisóttu de ki óiye? Government de asé ana teng gori bade. Ite ere baáre de asé Aung San Suu Kyi party uggwá asé, NUG, añí onorare hoilam. Iyó mane, iyó mane minister boinne ite. Te ere aró Fransor mazé bout minister ókkol aiyé. Toi añí itare suni buzí accílam, añí ite aiyók, itare añí de mane dóra foribo. Toi ere Fransor mazé aiyóre ite loi aiyé. Te ere asé ek zamai fuinni, mogor no neeli. Te aijja tomar meeting uggwá, tomar ze itarar partyr boro uggwá tomar asé. Toi hámaká nela foré te aiccé. Toi goto háliya te añára hóbor diyé de ki, eçé hoóde Rohingya uggúa asé, hoóde añáráre de asé beijjoti goríbolla, hoóde añáre beijjoti goríbolla añí. Toi eçé asé Bormá ókkole hoiyé, hoóde one en no goijjó, hoóde ziín óiye, ziín óiye, óiye goríye, hoóde tará ekkán bála gorí de asé giya goijjó, en hoil. Te accá, te gona mitinor mazé gaile de asé, kucúndor fán de asé, engorí ham gorí fare né? No fare. Toi aijja te aiccé, añár dua kobul óiye, tará lak faiyé. Toi tará lak faiyóre, tará ki hoiyé, ki no hoiyé, bidiyó mazé asé. Toi lastor mazé añí hoóidde ki, tui hoóidde ki, búl hoiyós náki hók hoiyós? Búl hoilé, tui banai hoilé, tui ze añáráttu maf magi faribi né yá? Añí búl hoiyí, añí maf magi, en. Éilla añáráttu aziya Rohingyattu maf magi faribi né tui? Toi te yá tuáre lamba gorí hoiyé. Toi te ki hoiyé de, eçe de asé, añí no tuli, añí tuáre barir mazé hoi. Te hoódde ki añí gormentor mazé añí ministar accílam eri, Aung San Suu Kyi partir. Kintu añárar uore de hoóde militari hát zon asé. Añáráre, añára de asé hon hotelor mazé bát háiyo. Yíanot de militari añáráre zori de. Ítarar baáre añára zai no fari. Rohingyar hon farat zaiyum, te attú añárar attú zana era fore. Ítara ziyánor mazé ejazot de, yíanor mazé añára zai fari de. Ei hísabe óile añára hoóde ministarttú nilibálla sailam. Kiyólla ítara zudi añára zudi ore, tor ziyól hánar hodi dóilla, en goillé hoóde añára keéngori goríyum. Ótolla añí de asé hoiyé añárattú éilla gorá óiye. Kintu Rohingya ókkole duniyar maincé hoóde añár bura hotá hoóde no fúinni. Hále ki na añár hotá no. Éilla no hoilé añí, añáre fiçibó. Ítara añáre háibo. Ó buijjó de, toi zeén ók goi añí aziya onor beggúnottu maf sair, Rohingya beggúnottu maf sair. Hás gorí onottú añí de asé maf sair. Toi yían hoi te maf saiyé giyé, toi yá bái asé tar foto yá onora sini far, onora yá ki accíl. Toi aziya añáttu beca beci ekkán de asé mani aram laiggé, kúci laiggé. Ítara de asé, ítara añárar koumor ducmon accíl ek zaga, ek zomanar mazé. Tará añí bodola loi faijjí buli añáttu dilor mazé en aiccé ekbar. Toi ekkán kúcir hotá. Toi te tará areggúa de asé boro manúic accíl, ite boro dhoktor, ite boro manúic. Toi tará duní zone aziya añáráre asé wada diyé de ki añáráre ekká tuáñra eddúr hoóidde ki añáráre ekká cómoi do. Añára zudi dec amottá zudi añára banai faillé, tuáñra yián hoóde 100 mazé 100 óibo de yián añára wada gorí, añára sini. Mori gelé hoóde añára maf di félaibo. Toi en hoi, toi añí yó eçé ítarare hoilam sátor mazé, yián bidiyó mazé nai falla. Añára ei zagar malik, háwar boiyaró zobinor malik añára. Añára naingenta taingenta hoóde añára kiyá no zai. Zaga yián añár, añárar zaga. Hono Bormar hono uggwá zaga no. Toi Bormar hukumot asé, Ingrazi hukumot accíl, gilgói. Japanor hukumot accíl, giyói. Bormar hukumot accíl, giyói. Mogor hukumot accíl, giyói. Kintu añára así, aijjó. Añára aijjó no zai. Toi kiyólla no zai? Yián añárar zaga. Yián añár zaga de, añí no zai. Añár zaga mane. Aijjó así. Ehón tuáñra añáre manuwa de no mani añí no sai. Yián añí no sai, añára Rohingya ókkole no sai. Tuáñra añáre mani loiba, taingenta loiba, no loiba, naingenta diba, no bagiyum, no loiyum. Añára ki saidde? Añárar zagar mazé tará hukumot goríbolla aiba. Hono gorment, Mog ók, Borma ók. Ítara zodi añárar hókore ítara no mani buli hoile, get out. E zagattún tura bair ó, bair ó e zagattún. Tura añárar hukumot gorí no fariba. Toi añára pablike tuáñra government gore no manile, government or keén ówa fore, keén óibo government or iba, tuáñra zano. Ehón dekó. Ótolla añár ehón tuáñra mano no mano añára yián no sai Rohingya ókkole. Ehón añára tuáñrare government añára manile tuáñra government óiba de. Ótolla tuáñrattún añárar sorkar, ó Rohingya, añára tuáñrar government óito sai, tuáñra maniba né, yián añárar sorkar. Tuáñrare thaim do, añárare naiyan do, añárare yián do, yián do, fúrai giyé hotá ibá. Ar no hoiyum. Tuáñra zodi añárar hókumot goríbolla só, añárar fusár lodi, ó Rohingyar public ókkol, tuáñra añárar só né, tuáñra añárar tokkan goró, añára to fusár lo, añára tuáñrar tokkan gorí. Buijjó né? Toi añárar hókore añára faile government ibáre añárar hókumot utte dim de. Zibá añárar hókore no mane, government ibáre añárar zaga mazé táito no dim. Ar tuáñrattú nai eta. Or báiyain, yiántu tinnán kilip, ekkán foto. Onorá miyantu aní diya giyé, parecanor mazé aiccé dé. Toh añárar mastor sáb ibá, macállah, Faransa mazé táke. Beca beci hókkor uore Facebook or mazé, Twitter or mazé, Bormar zalem ókkol loi mukabela goré dé, ér bútore uggwá bái ibá. Te ibálla beggúne dua goríba. Ar to nomazor mazé beci bahádur, beci hók hotár uore ham gorí zade bái. Te ibár diyan kilip asé, iín fúni saiba. Te yar baade video asé buli hoór, tañí zobanottú video asé buli hoiyé, lekin video mor hásé no foóñse.